السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي صديقاتي المتعلمات. مرحبا بكم في فيديو جديد. في حصة اليوم إن شاء الله سننجز الدرس المدون على الصفحة 123 la page 123 toujours sur le livre Mes apprentissages en français du 4e année d'enseignement primaire, la nouvelle édition 2021. Alors, sur cette page, il y a la leçon de la conjugaison, le présent de l'indicatif du verbe pronominaux. إذا غنصرفوا les verbes pronominaux au présent de l'indicatif. Les verbes pronominaux هما les verbes اللي فيهم ديك ce. S'inscrit dans la 4e unité, l'agriculture, l'industrie et le commerce. L'objectif de la leçon est identifier et conjuguer un verbe pronominal usuel au présent de l'indicatif. إذا نحدد ونصرف واحد الفعل اللي هو pronominal اللي فيه هاد سو في لو بريزون دو لانديكاتيف. نبداو بالفقره الاولى. سكو جو سي ما اعرفه. لا كيستيون conjugue les verbes cultiver et nourrir au présent de l'indicatif à toutes les personnes. هنا قال لك غنصرفوا le verbe cultiver, c'est un verbe du premier groupe qui se termine par er, et le verbe nourrir, c'est un verbe du deuxième groupe qui se termine par ir au présent de l'indicatif. Alors la réponse est la suivante. نبداو le verbe cultiver. كما قلنا c'est un verbe du premier groupe. Les personnes اللي عندنا je, tu, elle ولا هادي وعندنا حتى on. Nous, vous, elle avec S, elle avec deux L, ES. هادو هما لي بيرسون اللي عندنا. لي برونون بيرسونيل. غنمشيو دابا نصرفوا الفعل. غنقولوا je cultive. غنحيدو ER وغنزيدو E. Alors d'ailleurs غنحيدو ER اليوم كاملين ومن بعد غنرجعو نزيدو لي تيرمينيزون. Alors هنايا cultive نحيدو ER cultive دابا غنزيدو لي تيرمينيزون اللي كنزيدو مع الافعال ديال بروميي جروب. اذا هنا او هنا غنزيدو او اس او ان اس مع نو او زد او ان تي. هذا فيما يتعلق بالفعل الاول cultiver. غنصرفو دابا لو فيرب nourrir. c'est un verbe du deuxième groupe qui s'allie ir. هاد لي بيرسون غنحتفظوا بهم وغادي نصرفوا فقط لو فيرب. غنحيدوا لي ir ديالو ومن بعد غنزيدوا لي تيرمينيزون. je nourris غنخليوها هكا. نحيدوا ir ومن بعد في الاخر غنزيدوا لي تيرمينيزون على حسب الضمير اللي عندنا. اذا هنا غادي نزيدو es it i2s ons i2s ez i2s ent. نقراو je nourris, tu nourris, elle nourrit, nous nourrissons, vous nourrissez, ils nourrissent. Alors هذا le premier groupe وهذا deuxième groupe. هذا فيما يخص الإجابة عن السؤال الأول. نمشيو دابا الفقرة الثانية. جو ريفليشي جو مانيبول. إذا هنا عندنا دي لانفينيتيف دي فيرب اونغرا دون لو تكست. غنقراو لو تكست ومن بعد غادي نحددو لانفينيتيف يعني لو فيرب نون كونجيغي ما مصرفش. Le cultivateur et sa femme se lèvent tôt. Ils se préparent pour une longue journée. Tu t'occupes d'abord des poules et des lapins, dit le cultivateur à sa femme. Ensuite, tu libères le petit veau
qui se nourrissent sous la vache. Moi, je me consacre à l'irrigation, à l'irrigation des plantes et à la culture du sol. هنا غادي نرجعوا هاد الافعال اللي مصرفين هنا لانفينيتيف. اذا عندنا نستعملوا ورقه مستقله وغنجاوبوا على لا كيسيون نيميرو 2. عندنا se lève، اذا هي ما مصرفش se lever avec er. عندنا se préparer عندنا هنايا se prépare se préparer. t'occupe إذا هنا t'occupe s'occupe. Le verbe s'occuper avec er. Et on a également هنا عندنا se nourrit, le verbe se nourrir. Et enfin se consacrer. هذا فيما يتعلق بالسؤال الاول. اذا رجعناهم ما مصرفينش. السؤال الثاني غنمشيو دابا لا troisième question. À quel groupe appartient chaque verbe? À quel temps sont-ils conjugués؟ يعني في كل هاد الافعال فينا جروب لاش كينتميو وفاش من هذاك مصرفين، فاش من وقت مصرفين. الوغ هاد لي فيرب اولا مصرفين كلهم في لو بريزون. Le présent de l'indicatif. غنمشيو لكل فعل غنكتبو حداه يا اما بروميي جروب ولا دوزيام جروب. اذا غنبداو بسو لوفي، هذا ديال بروميي جروب. سو بريباري حتى هو بروميي جروب. سوكوبي حتى هو بروميي جروب. عندنا سو نوغير deuxième groupe. وعندنا consacrer se consacrer premier groupe. باش عرفناهم ب er وهنا er وكلهم مصرفين في لو بريزون دو لانديكاتيف. غنمشيو دابا لا question numéro 4. Relis la première phrase en commençant par tu. Que remarques-tu؟ اذا غنقراو الجمله الاولى، غنبداو ب tu ونحيدو هاد لو كولتيفاتور اي سا فام ونشوفوا شنو كنلاحظوا الا عاودنا قريناها واستعملنا الضمير تو انت. هنا غنعاودو نكتبوها. اذا هنا عندنا السؤال الثاني والثالث. هنا لا كاتريام كيسيون غنستعملو تو الضمير تو. tu te lèves tu te lèves نزيدو لا اس. tu te lèves نحيدو انت ونزيدو اس. طو باكرا تستيقظ باكرا طو. tu te lèves tôt et tu te prépares pour une longue journée. Pour une longue journée. الوغ هاد هنايا شنو لاحظنا بلي هاد سو اللي كانت هنا وهاد سو اللي كانت هنا اولا تبدلوا ولات هادي تو وهادي تو وحيدنا لي تيرمينيزون او ان تي وزدنا او اس. اذا لي فيرب ما بقاوش كما هما وانما تبدلوا لي تيرمينيزون. الوغ هنا غادي نقولوا جو remarque que le pronom avant le verbe change ainsi que la terminaison du verbe conjugué. اذا الاحظ ان هذه كتسمى لو برونون اللي كاين قبل الفعل تبدل، كان سو ولا تو، وحتى لي تيرمينيزون حتى هما تبدلوا. هذا فيما يخص الاجابه عن السؤال الرابع. La question suivante réécrit la première phrase en remplaçant le cultivateur et sa femme par nous. اذا هنا غنحيدو لو كولتيفاتور وغنحيدو sa femme غادي نبدلوهم بنو ضمير نو. الوغ هنا غادي نكتبو نو. بالنسبه لهاد سو غتولي نو. بالنسبه لو فيرب لوفي غنقولو
levons avec ONS. Nous nous levons tôt. Et ce ratolino et nous préparons avec ONS et nous préparons pour une longue journée. إذن ديال la réponse, nous nous levons tôt et nous préparons pour une longue journée. هنا غادي نكتبوا et nous nous préparons. غادي نزيدوا واحد اخرى هنا. نزيدوا اخرى هنا. et nous nous préparons pour une longue journée. الوغ هنا ضروري نزيدوا هاد نو، ضروري نزيدوها. نو نو لوفون طو، حيت حنا اللي كنتحدثوا، حنا اللي كنتحدثوا. غنقولوا نحن نستيقظ باكرا ونهيئ انفسنا ليوم طويل. الوغ نو نو لوفون طو et nous nous préparons pour une longue journée. نمر الان الى السؤال الموالي، la question numéro 6. La question 6, que devient le petit mot ce dans cette phrase? Alors, le petit mot ce dans cette phrase, il devient nous. Alors, ce, de la phrase dit, ou là, nous. La question suivante, la question numéro 7. Dans le texte de lecture, page 121, trouve un verbe pronominal conjugué au présent. غنرجعوا للنص اللي عندنا في الصفحة 121 وغادي نبحثوا عليها على غادي نبحثوا فيه على واحد الفعل اللي هو pronominal مصرف لو présent. alors هنا عندنا elles seront au marché. اذا عندنا elles seront au marché. نمر الى السؤال الموالي، la question numéro 8. s'inscrit dans la rubrique ce que j'ai appris ما تعلمته. complète la règle avec précédé l'infinitif pronominal. alors le verbe pronominal, نكتبوا pronominal. Le verbe pronominal est un verbe précédé de ce. يسبقه ce. précédé de ce à l'infinitif وهو ما مصرفش. حيت الا صرفنا هذيك سو ما يعني كتبدل، كتولي يا اما مو ولا تو ولا نو ولا فو، ولا كتبقى سو مع il à l'infinitif. alors le verbe pronominal est un verbe précédé de ce à l'infinitif. exemple, se réveiller, se nourrir. quand le verbe pronominal est conjugué, se devient me, te, nous ou vous. exemple, je me réveille, elle se réveille, nous nous réveillons. نمر إلى الفقرة الأخيرة. vérifier ou bien je vérifie ميزاكي. أتحقق من مكتسب تعلماتي. la question numéro 9. conjugue au présent à toutes les personnes les verbes se laver, se nourrir. إذا غنصرفوا le verbe se laver و le verbe se nourrir. إذا هنا ناخذ ورقة مستقلة باش نصرفوا هاد لي دو فيرب. إذا غنصرفوا لو فيرب، غنبداو بلو فيرب سو لافي. غنكتبوا premièrement لي برونون اللي عندنا je, tu, elle, nous, vous, elle avec s. اذا هنا غادي نكتبوا نصرفوا هو الاول هاد سو مع جو كتولي م، مع tu كتولي ت، مع ال كتبقى س، مع نو كتولي نو، مع فو كتولي فو، ومع ال كتبقى س. عاد نصرفوا لو فيرب بشكل عادي كما موالفين كنصرفوا لي فيرب دو بروميير جروب، كنحيدوا ليهم ار وكنزيدوا ليهم لي تيرمينيزون. je me lave, tu te laves avec es, elle se lave avec e, nous nous lavons avec ons, vous vous lavez avec ez, elle se lave avec ent.
les terminaisons E, ES, E, ONS, EZ, ENT. هادو هما les terminaisons اللي كنزيدو مع les verbes du premier groupe. غادي نصرفو دابا le verbe se nourrir. إذا le verbe se nourrir. C'est un verbe du deuxième groupe في IR في الآخر. ها هما les pronoms personnels عندنا. غادي نصرفو غير ديك me, se, pardon, غنصرفو se مع جو كتولي me, je me, tu te, elle se, nous, vous, elle se. الأحسن نعاودو نكتبو الضمائر باش ما يتخلطوش ليكم. je me, tu te, elle se, nous, vous, elle se. عندنا هاد ال ولا هادي وهم ولا هن. غادي ناخدو دابا لو فيرب نوغي وغنصرفوه. اذا هنا غنحيدو لي اي ار وغنزيدو اي اس. je me nourris, tu te nourris, il se nourrit, nous nourrissons, ONS, I2S ONS, vous nourrissez, I2S EZ, ils se nourrissent. Pardon, 2S ENT. هذا فيما يخص الإجابة عن السؤال التاسع. نمر إلى السؤال الموالي. La question numéro 10. Alors, في هاد la question شنو قالوا لنا؟ réécris le texte en remplaçant l'homme par nous. غنعاودو نكتبو هاد النص. غنحيدو l'homme الضمير اللي كيعود عليه هو elle هو وغادي نبدلوه بنو. الوغ غادي نبداو الجملة بنو. نو. بالنسبة لسو غتبدل غتولي نو. نونو. نوغي نوغيسون يعني الفعل كامل غادي يعاود يتصرف. I 2S ONS. Nous nous nourrissons de viande. De viande. Virgule. De légumes. De légumes. Virgule. De lait. Et de pain. Il se chauffe. هاد الفعل غيعاود يتبدل غادي نكتبو فيه Nounou, chauffe, chauffons. نزيدو ليها ONS. Nous nous chauffons avec le bois. Avec le bois coupé. Avec le bois coupé dans la forêt. Dans la forêt. عندنا تاني il s'habille. غادي نديرو نونو هنايا habillons. Pardon. نزيدو ليها ONS. habillons. De vêtements. Faites à la main. Ou fabriqués dans des usines et vendus dans les magasins. هاد الجملة نكتبوها عادية ما غاديش تبدل. Ou fabriqués dans des usines et vendus dans les magasins. إذا نعاودو نقراو la réponse. Nous nous nourrissons de viande, de légumes, de lait et de pain. يعني نحن نعيش على اللحوم والخضر الحليب والخبز. Nous nous chauffons avec le bois coupé. ويعني يعني مصدر التدفئة ديالنا كنسخنو باش
بالخشب يعني المقطع، لو بوا كوبي دون لا فوري، قطعناه من لا فوري، من الغابة. نو نو ابيون كنلبسو كنرتديو دو فيتمون فيت ا لا مان، كنرتديو ملابس مصنوعة باليد، بواسطة اليد. ou fabriqués dans des usines ولا مصنوعة في المصانع. et vendus dans les magasins، صنعوها في المصانع وباعوها في les magasins، في المحلات. alors ça ce qui concerne la réponse de la dernière question. إلى هنا أصدقائي نصل إلى نهاية هذه الحصة، نلتقي إن شاء الله في الحصص المقبلة لإتمام بقية الدروس المدونة على نفس الكتاب Mes apprentissages en français du 4e année d'enseignement primaire.